Oqalliffik aallartippoq, ullumikkut atuisarnermut tunngasunik imaqartussaavoq. Tuniniaanissamik nittarsaassinermullu inatsit nutaaq nassuiassavarput. Aamma atuisartut pisisartullu maalaarutaannik aalajangiisartunik tunngasut. Atuisartoqarnermut unammilleqatigiinnermullu aqutsissoqarfik aamma sumut atorneqarsinnaanersoq ilaatigut paasiniaaffigissavarput. Malene Lynge, atuinermut siunnersorti, maani pulaartigivarput. Aamma taamaaqataanik inatsisileritoq Rasmus Jonassen pulaartigalutigu. Tamassa una oqallinneruallaanngilaq, kisianni immaqa paasititsiniaanertut oqaraanni pitsaanerussooq. Aallartilluinnariarutta aamma immaqa oqaatigilaassavarput tassa sinerissaminngaanniit atuisartuninngaanniit sianertitsivugut, taakkua apeqqutigerusutaannik aamma tusassaagut, tassa atuisarnermut tunnganerusunik taakkua apeqquteqassammata. Malene, tassa periutsit nutaat atuisarnermut tunngasut qanoq oqassuunga, allannguuteqarpat nunatsinni, qanoq oqaatigineqarsinnaava? Tassa inatsit nutaaq atuutilernikuugami decembarimi, imaluunniit decembarimi akuerineqarpoq. Tassanilu atuisartunut aamma namminersortunut allannguuteqartoqarpoq. Taavami atuisartunut qanoq oqassuugut, kiffartuussineq imaluunniit sullissineq, tamanna aamma allannguuteqarpa? Imaluunniit taannaannaaginnarpa? Imatut, soorlu uagut aqutsisoqarfimmi suliatsinnut tunngatillugu assersuutigisinnaavara maalaaruteqartarneq sukkanerusumik suliarineqarsinnaanissaa naatsorsuutigilluinnaqqissaaripput. Inatsit nutaaq atuutilerneqarnerat atatillugu. Taava aamma ataatsimiititaliaqarnermut tunngasut taakkua tikikkumaarpagut kingusinnerulaartukkut. Qanormi soorlu atuisartut kikkulluunniit arlaannik oqaaseqarniaruni naammagittaalliorniarunik, soorlu ilissinnut aamma sianersinnaappat? Ja, tassa uanga ulluinnarni atuisumi tassa siunnersortitut atorfeqarpunga. Forbrugerhotlinerput imaluunniit atuisartut hotlineiat ammasarfiit allanngoqqammernikuupput, tassa pingasunngornikkut tallimanngornikkullu saaffigineqarsinnaavugut nammineerluni ornigulluni imaluunniit sianerluni. Taava tassa siunnersorneqarsinnaapput uanninngaanniit, pisinnaatitaaffiit, malittarisassat. Suulluunniit pisisarnermut attuumassuteqartunik siunnersorneqarnissamut pisariaqartitsigaanni tassa uanga attavigineqarsimalunni uagut attavigineqarsinnaavugut. Tassa hotline imatut immaqa paasisinnaavarput, soorlu piffissaq aalajangersimasoq sianerfissaq aamma immaqa Nuummiikkaanni ornigulluni. Ja, taamaappoq. Taassuma saniatigut Facebookeqarpugut aamma. Tassa sukkutigulluunniit attavigineqarsinnaavugut tassuuna. Tamatigut sukkasoorujussuarmik akiniartarpagut tassuuna. Tassuunartaatigut saaffiginnittartut. Facebookimi qanoq ateqarami? Atuisoq. Atuisoq? Suu. Aap, tassa Facebookertartunut iluassaqaaq aamma atorluarneqarpa? Atorluarneqartorujussuuvoq, aamma maluginiarparput ingammik maani Nuummi ornigullutik saaffiginnittartut ikittuinnaasarmata, immaqa taanna Facebooki atornerullugu e-mailerlutilluunniit saaffiginninnerusarput. Immaqa Nuummiut imaluunniit Nuummi najugallit ulapinnerusaramik ulluinnarni piffissaqarpiarneq ajorput ornigunnissaminnut. Taamaattumik e-mailerlutik Facebookikkulluunniit saaffiginninnerusarput. Taava taamaattumik ammasarfigut allanngortilaarnikuuagut taanna tunngavigalugu. Imaat, atuisarnermut tunngasut suulluunniit tikissinnaagatsigit, soorlu illit qanoq oqaatigerusuppiuk, qanoq atorsinnaavatsigit nunatsinni uagut innuttaasuusugut atuisarnermut tunngasut? Ja, oqaatigilaarusuppara uagut aqutsisoqarfimminngaanniit ullumikkut maaniittugut. Nakkutilliinermut siunnersuinermullu tassa imatut paasillugu inatsisit tunngavigalugit sulisarpugut, suleriaaseqarpugut. Tassa imatut paasillugu atuisarnermut, pisisarnermut, politikkimut attuumassutillit uagut, qanoq oqassuunga, attuumassuteqarfigineq ajorpagut, taakkua allat qanoq isaasalerlugu suliarisussaavaat. Assersuutigalugu najukkanni pisisartunut ataatsimiititaliat, imaluunniit siunnersuisoqatigiit pilersitai. Imaluunniit inuinnaat illoqarfimmi assigiinngitsuni nunaqarfinniluunniit najugallit. Nammineerlutik oqallitsitsisinnaapput politikkimut attuumassuteqartut taakkua uagut suliarineq ajorpagut. Imaluunniit oqaaseqarfigineq ajorpagut. Aa, tassa taakkua allat suliassarivaat. Ja, uagut nakkutilliineq, pisinnaatitaaffiit, malittarisassat, taavalu ila inuussutissarsiutillit nakkutigineqarnerat, taakkua suliassat aallunnerusarpagut, imaluunniit aalluppagut. Soorlu aamma akit ajunngitsuunissaat aamma qanoq oqassuunga nakkutigisarpisigit? Tassuunartaatigut inatsiseqanngilagut nunatsinni. Nunaqarfinni soorlu Pilersuisup, imaluunniit nunaqarfinni ataasiinnarmik pisiniartarfiutillit eqqaassanngikkaanni ila. Ataasiinnarmik, najukkanni ataasiinnarmik pisiniarfilinnik soorlu Pilersuisup nunaqarfinniittut. Taakkua kiffartuussinermik isumaqatigiissumik aqunneqartaramik, soorlu akiusinnaapput imaluunniit pisiassanik pilersuineq. Taakkua kiffartuussinermut isumaqatigiissutit imarisaat uagut ilisimasaqarfigisorsuunnginnatsigit aamma suliarineq ajoratsigit taakku iserfigisinnaanngilagut. Kisianni tassani taakkua, tassami, qanoruna tunngavilersuisuupput. Isumaqatigiissutit taakkua. Kisianni illoqarfinni allani imaluunniit najukkani allani arlalinnik pisiniarfiutilinnik. Tassani akit qaffariartornerat imaluunniit qaffasinnerpaaffimmiissinnaanissaat nakkutigineqanngilaq. Inatsiseqanngilaq. Soorlu immaqa taamaattoqartariaqaraluartoq. Naa, kisianni taanna politikerinikkami. Taamaappoq. Soorlu aatsaaginnaq oqaravit mailertoqartartoq. Soorlu suna mailerutigineqartarpa atuisarnermut tunngatillugu? Oqaatigisinnaavara siullermik uanga atuisumik sulileqqaarpunga 2012-imi. Taamanikkut saaffiginnittartut imaakajunnerusarput una pisiarinikuusara ullut 14-iinnaat atornikuullugu aserorpoq qanoq iliussaanga. Taava annertoorujussuarmik suliaqarluta aningaasarpassuillu atorlugit nukappassuit atorlugillu paasititsiniaavugut sivisuumik. Malunnarpoq massakkut imaluunniit uanga maluginiarpara saaffiginnissutigineqartut allanngulaarnikuusut. Tassa imatut paasillugu nunatsinniittut pisisartut atuisartullu tassa qaammaasaqarnerulersimapput. Imatut paasillugu massakkut nalunngilaat qanoq pisinnaatitaaffeqarnerlutik amerlanerit. Tassa nalunngilaat pisiaq sivikitsuinnarmik atornikuullugu ajunngitsumik pinikuullugulu. Aserortoq pisiniarfimmukaanneqarsinnaasoq naammagittut taalliutigalugulu. Taava akuerineqanngikkuni imaluunniit aaqqissuerneqarumanngikkuni. Taava uagutsinnut saaffiginngittalerput. Tassa imatut soorlu saaffiginnittarput una pisiaq aserornikuusoq pisiniarfimmukaakkaluarlugu aaqqikkumanngilaat massakkut qanoq iliussuunga. Massakkut taamaakajunnerupput. Aamma immaqa tassa suliassarsi. Ja, tassa tamakkua suliassarivagut soorlu imaluunniit uanga suliassarivakka, taava siunnersorsinnaavakka. Nå, imatut pisinnaatitaaffeqarputit, soorunalimi suna qanoq pisoqarsimanersoq tunngavigalugu nalilersuisarpunga. Taava taakkua inatsisillu tunngavigalugit siunnersortarpakka. Allatut periarfissaqanngikkaangat tassa uagut aqqutigaluta maalaaruteqartarfimmut maalaarummik tassa immersuilluni tunniussilluni siunnersuisarpunga. Imaluunniit innersuussisarpunga. Taamaannak tikilaarusukkikkit atuisarnermi imaluunniit atuisut ataatsimiititaliaanut tunngasoq. Tassa kommunimi qinersigaangatta aamma kommunimi qinersinermi ilisimasallit malinnaasartullu naluneq ajorpaat. Kommunimi qinersinermut atatillugu atuisartut ataatsimiititaliaanut pilersitsisoqartartoq. Qanga kommuni immikkoorallarmata. Maannakkut taanna atorunnaarsimasoq una? Ja, tassa inatsit nutaat nittarsaassisarnermut inatsit, markedsføringsloven. Taanna atuutilerneqarnerat kingunerivaa nunatsinni atuisartunut siunnersuisoqatigiit atorunnaarsinneqarnerat. Taavalu aamma una inatsitoqaq atorunnaarsinneqartoq. Taassuma allattorsimagami ukua najukkanni ataatsimiititaliat tassa taakkua kommuni ataaniittut. Tassaniikami piumasaqaatitut taakkua pilersinneqassasut. Taanna aamma atorunnaarsinneqarpoq. Tassa inatsimmi nutaamik allaqqanngillat, allatut oqaatigalugu. Taamaattumik inatsit tunngavigalugu piumasaqaataanngilaq kisianni periarfissaavoq suli. Tassa kommunit namminneq aalajangissavaat taamaattunik pilersitsiniarnerlu. Qanoq amerlatigissanersut, qanoq ilaasortaqassanersut, kikkuussanersut ilaa allanngullit. Taanna nammineq aalajangersinnaatitaavaat. Aamma kommuniusariaqanngilaq Kikkulluunniit pilersitsisinnaapput privatimik, soorlu Pilersuisukkormiut qangali pilersitsinikuupput nunaqarfinni siunnersuisoqatigiinnik tassa. Qanimut pisisartuutit innuttaasut nunaqarfinnit qanimut suleqatigalugit taanna immaqa anguniarlugu taakkua pilersinnikuuaat. Tusaaqarneq ajorpunga naluara qanoq ingerlanersoq kisianni neriuppunga ingerlalluartuusoq. Kisianni tassa kommunalbestyrelsimi pinngitsaaliissutaanngilaq soorlu kommuni malittarisassiussasoq atuinermut ataatsimiititaliami pilersitsisoqarnissaanik malittarisassiussalluni. Ja. Siornatigut imaannikuuvoq inatsisit toqqammi kommuni ataaseq, ataatsimiititaliaq ataaseq. Taava kommunitoqqat, soorlu assersuutigalugu Qaasuitsup Kommuniani, kommunitoqqat najoqqutaralugit, taakku ataatsimiititaliat suli atuupput. Qaasuitsup Kommunia, qanoq oqassuunga, inatsit maleqqissaanngikkaluarlugu, taakku ataatsimiititaliat ataasiakkaat atorunnaarsinnikuunnginnamikkit, atuutiinnarnikuuaat. Qeqqata Kommuniani, Kommuneqarfik Sermersuumi taavalu Kommune Kujallermi allanngortiteripput kommunit kattussuunneqarnerat kingunerisaanik, tassa ataasiinnarmik ataatsimiititaliaqalerlutik. Oqaatigisinnaavara Qaasuitsup Kommuniani ukua ataatsimiititaliat, najukkanik ataatsimiititaliat, taakkua ingerlalluartorujussuusut. Aamma ataavaartumik attavigisarpaatigut, soorlu siunnersorneqarnissartik imaluunniit arlaannik apeqquteqarlutik uatsinnut aqutsisooqarfimmut saaffiginnittarput. Taanna aamma suli periarfissaavoq. Soorlu kommunit massakkut pilersitsissagaluarpata ataatsimiititalianik taakkua aamma tikilluaqqusaapput uatsinnut saaffiginninnissaannut. Qanormi soorlu sumiiffinni ataasiakkaani atuisartuunermut ataatsimiititaliami suleqatigiissutanilluunniit pilersitsissagaanni kia nakkutigissagami immaqa kommunimut saaffiginnillutik soorlu oqarlutik imaattumik pilersitsivugut, tassa ilisimassavarsi soorlu taamatut. Tassa taamaaliortoqarsinnaavoq, nakkutilliisuusoqarnissaa pisariaqanngilaq, immaqa inatsisilerituarput taanna akilluarnerusinnaavaa. Kisianni uanga ilisimasakka najoqqutaralugit nakkutigineqartariaqanngillat, soorlu kommunit nammineerlutik imaluunniit peqatigiiffik imaluunniit suliffeqarfik naluara, inuinnaalluunniit peqatigiiffiliorsinnaapput nammineq malittarisassiorlutik, suna siunertaralugu suliaqarniarnerlutik, taava taakkua soorunalimi malinneqassapput. Soorlu peqatigiiffik ilillugu pilersitsillutik. Ja. Ja, tassa taannaana immaqa pigunariga. Tassami soorlu pisiniarfiit immaqa upperisinnaanngilaat pilersitsisoqarsimapput namminneq. Kisianni soorlu peqatigiiffik ilillugu inissikkaanni, kikkullu siulersuisuniinnersut. Taamaalillugu immaqa tassa atorsinnaassaaq. Ja, taamaaliortoqarsinnaavoq. Assersuusiorsinnaavunga Danmarkimi, immaqa ilaasa nalunngilaat Tænk, Tænkimik taakkuutilik taanna privatiuvoq. Ilaasortaqarluni, qaammammut ilaasortanngortoqarsinnaavoq, akeqartarpoq imatut taava allaaserisaqartarlutillu atuisartut imaluunniit pisisartut soqutigisaannik tassa allaaserisaqartarput, aamma pisiassat misissortarpaat soorlu pitsaassusaanik. Tassa misissuisarput taakkulu aamma allaaserisarlugit. Soorlu aamma nunatsinni taamaaliortoqarsinnaavoq immaqa. Periarfissaavoq. Ja. Qallunaatuulaarusuppunga kalaallisut nassuiarnerini ikiulaarumaarparma Malene Lynge. Rasmus, som sagt, Rasmus Jonassen, du er jurist. Ja. Vi har fået et nyt lov i Grønland, som er gældende fra december, og det er markedsføringsloven. Ja. Hvad kan vi fortælle om det nye lov, som borgerne kan forstå, eller hvordan de skal bruge det? Det, vi kan fortælle om den nye lov, det er, at det, den primært gør, det er, at den giver os bedre muligheder for at gå ind og håndhæve de regler, som i vidt omfang allerede var gældende, men hvor vi måske kunne have svært ved at bevise, var regler, som blev overtrådt. Og selv hvis vi kunne det, så var det måske svært at gå ind og gøre så meget ved det, fordi der var jo måske ikke mulighed for at udstede bøder og sådan nogle ting. Så det, markedsføringsloven gør, det er, at den giver os nogle bedre muligheder for egentlig at gå ind og holde øje med de erhvervsdrivende. Nu skal det siges, de grønlandske erhvervsdrivende er generelt rigtig flinke til at overholde loven, og de vil meget gerne gøre det. Vi kommer rigtig langt med dialog, og det vil vi også fortsætte med under markedsføringsloven. Det, den lov, den giver os mulighed for, det er de få gange og de få folk, som vi ikke kan nå med dialog, eller hvor at vi på trods af, at de lover bod og bedring, at det ikke sker, der har vi nu nogle bedre muligheder for at gå ind og så ligesom sige, nu skal det være slut med det. Så på den måde styrker loven også vores tilsyn og håndhævelse. Så udvider den også lidt nogle ting, som ikke før var forbudt, men som nu er forbudt. Det er for eksempel spam, at nu får du ikke alle mulige mails ind i din indbakke, sådan så at du ikke kan bruge den, som du skal. Nu skal du give samtykke, hvis folk de skal sende mails til dig om, at nu skal du købe dette og hint. Ja. Men det primære ved loven er som sagt, den giver også bedre muligheder for at føre tilsyn, og så skal den også gerne medføre hurtigere sagsbehandlingstider ved det nye forbrugerklagenævn. Før der var det sådan, at de kunne kun behandle klagerne, når de fysisk mødtes, og det kunne de jo ikke sådan lige gøre hver måned. Vi har nogle store afstande her i Grønland. Men nu er der mulighed for, at de her klager, at vi kan bruge fjernkommunikation til at træffe afgørelser der. Og det skulle gerne nedsætte sagsbehandlingstiderne betydeligt, når vi får det op at køre. Vi tager det lige på grønlandsk. Tassa Malene, nutseqqissaanngikkaluarlugit oqaasii una tuniniaanermi nittarsaassinermullu inatsit nutaaq. Qallunaatut markedsføringslovimi atuutileqqammersoq. Qanoruna innuttaasunut atorneqarsinnaasoq? Imaluunniit sunaava? Ja, tassa Rasmusip nassuiaataa taakku immaqa eqikkarlugit oqaatigisinnaavara siornatigut imaannikuuvoq soorlu maalaaruteqartoqarnermi aalajangiinerni. Ukua inuussutissarsiutillit maalaarutigineqartut. Pisussaaffeqarnikuunngillat taakkua aalajangiinerit malissallugit. Taava massakkut inatsisip nutaap atuutilerneqarnerata kingornatigut inatsisini allassimavoq tassa inuussutissarsiortut uagut imaluunniit aqutsisoqarfiup, nej, aqutsisoqarfiunngilaq, maalaaruteqartarfittut ataatsimiititaliap aalajangiigai malittussaassagaat. Tassa imatut paasillugu malinneqanngikkunik kinguneqarsinnaavoq. Siornatigut kinguneqarsinnaanngilaq. Kisianni Rasmusip aamma oqarneratut inuussutissarsiutillit suleqatigilluartorujussuuvagut, tamatigut aalajangiigaangata tassa malittarpaat aalajangiikkagut. Imaluunniit aalajangerneqartut. Inuussutissarsiutillit pisagut tassa pisiniarfiutillit. Pisiniarfiutillit. Ja, suu, pisiniarfiutillit imaluunniit sanasut elektrikerit tassa taakkua pisisartunut kiffartuussisartut imaluunniit. Aamma uani kioskiutillit pivagut. Ja, suu. Okay, ja. Tassa pisiniarfiutilinnut kioskiutilinnut tunngasunik maalaartoqarniarpat, tassa periarfissaqalerpoq maannakkut. Ja, tassa periarfissaqartuaannarnikuupput. Kisianni siornatigut aalajangikkat malinneqartussaannginnamik tassa, qanoq oqassuunga. Pisussaaffiginikuunngilaat malissallugit taakku aalajangernerit massakkut taamaappoq. Rasmus, hvis folk vil klage om en bestemt butik eller sådan noget, ja, eller en kiosk, skal de så skrive til klagenævnet for eksempel? Så i første omgang vil jeg anbefale dem at henvende sig til vores forbrugerhotline og sige, jamen, jeg står med det her problem, altså, og er det noget, I kan hjælpe mig med? Hvad er mine rettigheder i den her situation, jeg står i? Og så vil vi selvfølgelig vejlede om, at ud fra det, vi kan høre, altså, hvad er dine rettigheder, hvad er vores opfattelse af, hvad dine rettigheder er? Og så derefter, hvis det viser sig, at den her sag går i hårdknude, og vi kan ikke overbevise den erhvervsdrivende om, eller forbrugeren kan ikke efter have fået vejledning hos os, og ligesom fået at vide, at det her det er mine rettigheder, så går sagen i hårdknude, og den kan ikke løses. Så kan man indgive en klage til Forbrugerklagenævnet, og så kigger de sagen igennem, altså ud fra sådan en mere formel sagsbehandling, og træffer en afgørelse. Men i første omgang, så synes jeg, man skal prøve at henvende sig til vores hotline og høre, hvad er reglerne overhovedet? Har jeg en god sag? Og som sagt, de erhvervsdrivende er tit meget medgørlige, hvis man kan forklare dem, altså, jamen, reglerne er sådan og sådan, og det er de af den her grund. Så i første omgang altid prøve at søge vejledning, vil jeg anbefale, og så kan man så til nøds klage, hvis det skulle blive nødvendigt. Tak. Malene, tassa paasinarpoq pitsaanerpaasoq arlaannik naammagisaqanngikkaanni imaluunniit naammagittaalliorniaraanni ilissinnut sianeqqaalaarluni. Tassa pitsaaneruvoq taamaliorluni. Ja, taava uagut nalilersuisinnaassagatta sunaana pineqarnersoq, taavalu una pineqartoq maalaarutigineqarniartoq. Soorlu uanga tusaasinnaasakka najoqqutaralugu takusinnaagukku inatsisit tassa qularnanngitsumik unioqqutinneqartut. Taava soorlu maalaartarfittut ataatsimiititaliamut angunneqarnissaa siunnersuutigisinnaavara. Ilaatigut aamma imaasiortarpunga soorlu namminersortoq sianerfigalugu, nassuiaatilaarlugu, imatut malittarisassat imaakkamik. Amerlanertigut pisisartut eqqunngitsumik pineqaraangamik, uanga maluginniartaratsigu, inuussutissarsiutillu piareerlutik taamaasiorneq ajortut, kisianni immaqa malittarisassat ilisimaqqissaannginnamikkit taava, taama eqqunngitsumik periuseqartoortarlutik. Taava nassuiaanneqaraangatta amerlanertigut tassami tusaaniartarpaatigut, taavalu aaqqitassaq aaqqittarlugulu. Kisianni isumaqatiginngittoqartillugu soorunalimi maalaartarfimmut maalaaruteqartoqarsinnaavoq. Aamma imaat aatsaannguaq oqaatigivaa Rasmusip massakkut maalaaruteqarniaraanni siornatigut sivisoorsuarmik maalaarutit suliarineqartarnikuupput. Ataatsimiititaliat naapeqqaarlutik aalajangiisaramik. Massakkut taamaattariaqannginnamik e-mailikkut allaqatigiinnikkulluunniit aalajangiisoqarsinnaagami taava suliassat sukkanerusumik ingerlalersinnaapput. Maili eqqartoriaratsigu tassa nittartagallit internetsimut attavillit, mailersoq qanoq ateqarami? Atuisoq, aajusaq, nanoq, .gl. Tassa kikkulluunniit tassunga mailersinnaassapput kisianni Malene oqarneratut sianeqqaarluni pitsaaneruvoq ilitsersorneqarlunilu. Imatut oqaluinnarnani pitsaanerussaaq. Allanut iserfigivallaannginneranut naalaartartut nunatsinnilu atuisut eqqarsaatigalugit. Tassa nioqqutissanik pisinermi tunngasut kisiisa suliarivisigit? Soorlumi makkua inerput akisuallaarpoq, angallanneq akisuallaaqaaq, uulia akisuallaarpoq. Tamakkua pineq ajorpasi? Jo, tassami suugaluarnersulluunniit saaffiginnissutigineqartut taava immikkut nalilersorsinnaavagut, soorlu kiffartuussinermut isumaqatigiissumik attuumassuteqarpat. Taava innersuussisarpugut, nå, uunga saaffiginnissuutit, imaluunniit ukununnga saaffiginnilaarit, imaluunniit saaffiginnissutit uunga ingerlateqqilaarpara. Aamma soorlu nerisassat tungaatigut. Assersuutigalugu issigiassanik pisisoqarsimavoq, taavalu issigiassap iluani uumasuaqqamik nassaartoqarsimalluniluunniit. Tamakkua saaffiginnissutit uagut suliarisussaanngikkaluarlugit uumasut nakorsaannik ingerlateqqissinnaasarpagut. Oqarfiginngikkutsigit uunga saaffiginnilaassuutit, ila uunga e-mailimut, telefonimulluunniit. Tassa aamma assersuutigalugu aasaq Greenland Expressimut tunngatillugu saaffiginnittut amerlasoorpassuupput. Aamma suliassanngortitagut. Tassa timmisartortitseqatigiiffik. Ja, suu. Ila uani pineqarami isumaqatigiissuteqartoqarsimasoq, ila illit angallatissavarma uanngaanniit uunga piffimmi uani. Taava isumaqatigiissut taanna eqquutinngitsoorneqarmat qanoq iliortoqarsinnaava. Tassuunartaatigut aamma siunnersuisinnaalluta ikiuisinnaavugut. Tassa aamma nunatsinni naluara nutaajunersoq kisianni nittartakkatigut nioqqutissanik pisiniartoqartalerpoq, bankiminngaanniit korti atorlugu. Aamma amerlasuunik atorneqannguatsiaqaaq, aamma akikinnerusannguatsiarmat nunani allani piniarneq. Tamakkununnga tunngasut naammattuisarpisi aamma? Ilaana, saaffiginnittoqartaqaaq, aamma malunnartorujussuuvoq nittartakkatigut pisisarneq annertusilersimasoq. Malittarisassaqarpoq, assigiinngitsorpassuupput naluara tamaavisa tamaasa imaattussanerlugit. Kisianni siunnersuisarpugut assersuutigalugu ilaasa ukua nittartakkat ilumuunngitsut pisiffigalugit assersuutigalugu kavaajat Canadakuusit nalinginnaasumik akisoorujussuupput. Taakkua takussaasarput nittartakkat qanoq isaasalerlugu ilumuunngitsut falskit. iserfigalugit, Kavajaq 5000 kroneqaraluarpoq aajuna 500 kronilik pisiariniaraluarsimavaat tassa kortertillu atorlugu tassuuna nittartakkatigut ilanngaaffigitillunilu kisianni Kavajaq tikinngitsoorluni. Tassuunartaatigut siunnersuinikuuvugut allaaserisaqarnikuuvugut nittartakkatsinnut nassaarineqarsinnaavoq. Suut maluginiarneqassanersut nittartakkani ila, soorlu ilumuunngippata taava sukkut tungaatigut nassaarineqarsinnaapput imaluunniit takuneqarsinnaavoq ilumuunnginnera. Taassuma saniatigut pisinnaatitaaffeqarpugut, pisiguma nittartakkatigut pisiffigisara pisussaaffigivaa sukkanerpaamik nassiutissallugu pisiaq. Tassa nammineq sapinngisaminik sukkanerpaamik. Taavalu pisiaq tiguneraniit ullut 14-ini peqqissimisinnaatitaaffeqarpugut pisisartutut. Pisiniarfinni soorlu ornigulluta pisiniarluta taanna pisinnaatitaaffiginngilarput. Kisianni nittartakkatigut taanna pisinnaatitaaffigarput. Imaluunniit illoqarfimmi allamik sianerluta, kavaajarsinniarluta sunaluunniit. Telefonikkut ila pisiaq takusinnaanagu, nammineq nalilersorsinnaanagu, pisiarigaanni. Taava tikinneraniit ullut 14-ini peqqissimisinnaatitaaffeqarluta pisinnaatitaaffeqarpugut. Tassa utertinnissaanut. Maluginiarneqassooq utertinneqarneri nammineq akilertussaassagaanni. Erseqqingaarami. Rasmus Jonassen, hvad kan man ellers sige om de nye markedsføringslov? Ja, altså det, man kan sige, jamen, det er, at det nok var på tide, den kom, i og med, at den sidste gang, de markedsføringsretlige regler blev opdateret, var, så vidt jeg husker, i 1992. Så på den måde, så trængte vi til en opdatering af de her regler. Så kan vi sige, at loven præciserer mange af de ting, som de erhvervsdrivende skal leve op til. Igen, de der ting, som de i forvejen ikke måtte, men som måske bare stod i en helt generel bestemmelse, som vi så fortolkede ud fra. Nu er det skrevet i nogle flere bestemmelser, der er sådan mere udførlige. Og som sagt, samtidig så er der også kommet noget mere slagkraft bag de her bestemmelser, ja. Så. Og tingene kører mere hurtigere måske? Det er vores forhåbning i hvert fald, at med de her nye, mere effektive regler på både klagebehandling og tilsyn, at vi kan optimere sagsgangene takket være den her lov. Malene, tassa una inatsit taava naammagittaalliorsinnaanermut aamma nakkutiginnissinnaanermut periarfissat allanngorput, immaqa pitsaanerulerpoq, qanoq oqartoqarsinnaava? Tassa Rasmusip oqarneratut assersuutigivaa maalaaruteqarnermut imaluunniit maalaarutitsuliarineqarneri. Siornatigut qaammatini arfineq-marlunni suliarineqarsinnaasarput massakkut taanna sivikillisarneqarnissaa naatsarsugut tigeqqissaarparput, tassa immaqa qaammatit pingasut sisamalluunniit ingerlaneranni naammassereersimasinnaapput. Uani peqqutigivaa illuatungeriit tamarmik tusarniaaneqartussaassagamik taanna piffissamik atuinartorujussuuvoq. Taassuma saniatigut periarfissagut soorlu nakkutilliisutut periarfissagut soorlu kinguneqartitsisinnaasumik, sukanganerusumik allattorsimalernera, taanna iluarisimaarlutigu sukkanerusumik, eqaannerusumik, pitsaanerusumillu sullissisinnaanissarput taanna naatsorsuutigaarput. Atuisoqarnermi aqutsisoqarfimmi ilissi immaqa aamma suleriarnissassinnut sukkanerulertutut immaqa qanoq oqassuunga, pitsaanerulertutut periarfissaq oqaatigineqarsinnaanerpat? Soorlu saaffiginnittut eqqarsaatigalugit aammalu immaqa nakkutigisassat. Immaqa nakkutigisassat eqqarsaatiginerullugit periarfissaqarnerulerpugut. Assersuutigisinnaavara suliffeqarfiit allattorsimaffianni peqalertussaassaagut. Soorlu suliffeqarfinni imaluunniit niuertitsisut arlaat ukua aalajangiinerit malikkumassanngikkaluarunikkit. Taava tassani allattorsimaffimmi allattorlugit avammut saqqummiussinnaavagut. Tassa imatut paasillugu pisisartut namminneq takusinnaalissavaat kikkunnukua immaqa qanoruna aalajangiinernik malinnikkumanngitsut taava immaqa tassani pisiniarnanga allamukassuunga. Assersuutigiinnarlugu. Ja. Naggataata tungaatigut naalaartartunut saatsinnata aamma nittartagaqarpusi taanna atuisoq.gl taama ateqartoq eqqoriarpara. Ja. Eqqorpara. Ilumoorpoq. Suu. Eqqorpoq. Aap, tassa kikkulluunniit Atuinermut tunngasuni tassunga alakkarterisinnaapput. Suni tassani takuneqarsinnaapput? Tassani takuneqarsinnaapput allaaserinikuusagut, ukua pisinnaatitaaffii pillugit allaaserisaqarnikuuvugut assigiinngitsorpassuupput. Taavalu aamma inatsisit tassani takuneqarsinnaapput. Aamma soorlu mailerniaraanni tassuuna aamma takuneqarsinnaapput. Ja. Telefoni oqarasuaat assigisaallu. Ja. Ammasarfigut sumiifferput ilaallanngullugu. Taanna hotline aamma ilaava? Ja, suu. Okay, aappi. Naalaartartumik siullermik ikaarsaalaariarutta tassa sianeqqusinikuugatta. Tusaavitigut. Ja. Aap, tassalu oqalupparput Theo Kruse, ilaa? Ja, Narsaminngaanniit. Aappi, Theo, illit qanoq oqarusuppit, imaluunniit apeqquteqarusuppit? Uanga apeqquteqarusullunga una atuisartut sinniisoqarnikuugami pitsaanerujussuarmik ingerlanikuusut maannali nunarput illoqarfitsinni. Taanna amigaatigivisut misigisimaannavippara. Taavalu aamma akikillisat pisiarigaangatsigit karsimukaraangatta taassuma iluani aamma ilaannikkut iluarsinngitsoornikuulluta taava akilertoortarparput taassanat aamma annertulaartumik immaqa assortuuteqarsinnaasarput. Tamakku uanga pikkiginnginnatta sianerpunga. Soorluuna apeqqutit paasinarluartoq una aamma oqallissutigisariaqannginnatsigu immaqa qujagaannariarluta taakku apeqqutigisatit akitinniarsarissavakka. Ja, qujanaq. Ja, qujanarlu sianeravit, Theo. Ilissilu. Ja. Aap. Tassa pissartat ataatsimiititaliaanut tunngasut immaqa oqaatigereeraluaripput. Narsarmiut kajumissaaginnarsinnaavagut piumagunik peqatigiiffimmi aallartitsisinnaasut, atuisartuunerminnut akinullu tunngasunik oqartussaaqataaniaruni. Kisiannili aamma ilissinnut sianerlutik immaqa nassuiaasinnaavasi qanoq iliorsinnaasut. Ja, periarfissuunersut soorunalimi taakkartorsinnaassavagut. Ima Theop tikitaanut paasilluarniarlugu una imatut paasineqassasoq soorlu pisiniarfimmi akikillisamik allagartalersorneqarnikuusut. Aap. Immaqa peerneqanngitsoorlutik karsimut angullugit. Aa, taakkuukua ippassarlili akikillisat massakkut imatut akeqarput. Taanna inatsimmik unioqqutitsineruvoq. Aap. Pisiniarfimmi akit allattorsimasut taakku malinneqartussaassapput. Taama naatsumik oqaatigineqarsinnaavoq. Aap. Tassa aamma ilaatigut naammattuugassaasarami nioqqutissat akikillisatut allassimagalugit immaqa nunguttoorsimasut. Uffalu piserusukkaluarluni. Aamma immaqa ilisimatitsinermut tunngasoq taanna. Ja, aamma oqaatigilaarusuppara soorlu uani pineqarput akikillisat pisiniarfiup iluaniittut. Ja. Allaavoq soorlu aviiseeqqani saqqummiunneqartut. Aamma arlaleriarluta imaluunniit ataasiaannarnata maani Nuummi naammattoortarpagut aviisini akikillisat tikinngitsoortut. Imaluunniit pisiniarfimmiinngitsoortut. Taakkua pissutsit nunatsinni nalinginnaasuummata, ila nalunngilarput qanoq susoqariataartoqarsinnaanersoq umiarsuakkut tikisitsisarluta periaratta, peqanngitsoortoqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaagami taamaattumik aviiseeqqani akit allattorsimasut. Taakkua maleqqissaassallugit, qanoq oqassaanga, maleruagassaanngilaq, imaluunniit inatsiseqanngilaq tassuunartaatigut. Kisianni pisiniarfiup iluani akit allattorsimasut taakku malinneqartussaassapput. Qanormi soorlu akikillisat pisiniarfiup iluani neqeroorutigineqaraluarpata akikillinngitsoorsimappatalu pisiniarfiup suliassaralugu taamatut. Taamatut naammattuugassaasartut aamma malunnartorujussuusarpoq. Ja. Taakku eqqortinneqarsimanngippata aamma ilissinnut naammagittaalliutigineqarsinnaapput. Ja, taamaaliortoqarsinnaavoq. Taava uagut pisiniarfimmut ornigulluta misissuisinnaavugut, tassani nittarsaassarnermut malittarisassat, imaluunniit malittarisassanik attuumassuteqaramik. Uanga tamatigut pisiniarfimmi pisiniaraangama pisiniarfimminngaanniit anitinnanga pisinermut allagartaa misissoqqissaartarpara. Taava akikilliliinngitsoortoqaraangat taava pisiniartitsisumut saaffiginnittarpunga aaqqeqqullugulu. Tassa isumatusaarneruvoq. Ja. Pisiniaruit sumiikkaluaruilluunniit pisiassat allagartaa misissulaartarlugu. Qujanaq, taava tullia sianersimasoq, hallo. Aluu, Narsaminngaanniit Hansine Broberg. Aap, Hansine Broberg, illit aamma. Tassa oqaasissagaluarput 20 anngippai. Aap, tassami aamma nangiinnarsinnaavit. Niuertarfinniuna, sulisut taakku suliassaat. Uagut pisarisassarsiutigisarparput. Pinngitsoorsimagaangatta. Akikillissat imaattoraangata taava sulisarpassuit suliassaraat imaattoq issaat. Aana, taanna, qujanartumik. Taava aamma naammagittaalliorutigerusuttorujussuuara uanga qujanaqaaq raatiukkuakkassi. Atuisuerunnerput. Atuisuniittarnikuugatta uagut misissuisarluta niuertarfinni. Taava niuertarfiit kingullermik misissuinitsinni niuertarfiit marluk matusussanngorput. Aatsaat sapaatip akunnerani naammassippat ammarteqqipput. Ipeq. Ipiaateqqaarlugit. Massakkut niuertarfiit ipeqartorujussuit maluginiartarpakka. Ullaaq niuertarfiliaraangat asaasut. Niuerniat isaasut. Kusananngippallaaqaat tamakkua atuisuerunneratigut. Kilernikut. Hansine, soorlu atuisartut ataatsimiititaliaqarallarmat tamakku nakkutigineqarluartaraluarput. Nakkutigineqartorujussuupput, oqareernittut, niuertarfiit marluk matuleraluarput. Taavalu aamma Qaqortuminngaanniit pakasaalluni tikittoqartarpoq, misissuiartortut. Ippassarmiut aamma tassa niuertarfinni ingerlalaarinni imaanngilaq sajaattuugami. Kisianni tassa ila tappinnartorujussuugami ipeqarnera niuertarfiit. Taavalu aamma ima eqqarsartarama uanga. Massakkut inuileqarpugut. Ukiut tamaavisa eqqiaasut kursuseriartarneq. Soorlu suleqatigiilaarluta misissuisarneq tamakkununnga pisiniarfinnut. Isumassarsiatsialak. Taava ilanngullugit aamma una taarusuppara. Utoqqalinersiuiseqalernikuulluni uanga imminut eqqarsaatiginnginnama massakkut una oqaasissannut. Errorsiviarpunga, qeertitsiviarpunga. Qaammatit marluk utaqqisariaqassuunga, qaammammusiguma affaa akilerlugu, tulliani aatsaat aamma affaa akilerlugu, aatsaat pisaaqqissinnaagama. Isumaqarpunga utoqqalinersiutillit tamakkua allatut aaqqiivigineqartariaqaraluartut. Aap, Hansine, utaqqilaarsinnaavit telefoni ilinngikkallarlugu taakkorpiaat sammitilaassagakkit. Malene, tassa ilumoorpoq ila arlaannik iluarsaassisoqarsimatillugu, suliffeqarfiit firmat tamakku iluarsaasut ingerlaannaq akiliisitsiumasartupilussuupput. Tamakkununnga periarfissaq aamma ilissi sammisarisarpisigit? Soorlu qerititsiviarsimappat iluarsartissimallunilu. Isumaqatigiinniarneqarsinnaava suliffeqarfik iluarsaasoq oqarluni kittaarlugu akilersinnaavara taanna iluarsagaq. Tassami soorunalimi atuisartuusugut imaluunniit pisisartuusugut nammineq taanna, qanoq oqassuunga. Pisinnaatitaaffigut tunngaviginngikkaluarlugit imaluunniit inatsisit maleqqissaanngikkaluarlugit, immikkut isumaqatigiissusiorsinnaavugut, niuertarfiutillillu ila. Tamatigut nassuiaateqalaarluni ila, peqqutissaqavikkaanni ila aamma soorunalimi tusaaniartaramikkit, pisiniarfiutillit. Kisianni taanna inatsimmi nakkutigineqanngilaq. Aamma akit nakkutigineqanngillat, aamma tassami. Pisiniarfiutillit nammineq aalajangersinnaatitaavaat taamatut kittaartumik, imaluunniit akilersuilluni, pisititsiniarunik nammineq tassa soorlu peqqutaarniarfiutillit. Taamaasiorluni kajunnerusarput. Taanna kiffartuussinertut isigineqassooq. Tassa pisinnaatitaaffiunngilaq inatsimmi. Aap, Hansine aperilaarusuppakkit. Qanoq isumaqarfigiviuk Narsami nammineerlusi peqatigiiffiliorlusi atuinermut tunngasunik apeqqutinik ingerlateqqitassanik, nammineq pilersitsillusi peqatigiiffiliorlusi? Qanoq isumaqarpit? Uanga soqutigisorujussuugaluarpara ilassaqartuugaluaruma. Ima, soorlu ukiut qassit qaangiuppat Narsami atortut, arnat atortui. Mersornermut atortamaa ima Qaqortumi nuusorneq. Suerulluta ila. Piitsunnguallannaqaaq taamani pisiassanik piseriaannaajunnaarnikuulluni taamani inissisimalerneq. Immaqami aamma iluarsissagaluarpoq. Aamma taamanikkut atuisuniikkallarata uagut nalunngilarput, privati pakhusimi niuerniartarput. Aap. Mamiagineqassagaluarpalluni taanna qaqikkusuppara. Aap. Neqeroorutini pisiniartut naammattoortuartarparput neqerooruteqaraangat. Uanga isumaqarpunga taakkua pakhusimi pisiniartussaasut. Taanna Malene qanoq akissariaqarnerpa? Atuisarnermut tunngavaa, Malene. Tassami apeqqutigineqallattaartarpoq una pivaa soorlu pisiniarfiutillit, pisiniarfimmut akikillisanik. Aap. Pisiortorlutik nugullugit, Aap. immaqaluunniit nugullugit pisiortortarput. Hansine, tassa taama isumaqarputit. Aap, aap. Aap. Ja. Tassa inatsiseqanngilagut, imaluunniit tassuunartaatigut nakkutilliisumik imaluunniit qanoq oqassaanga. Imaluunniit tassuunartaatigut inatsiseqanngilagut. Aap. Kisianni immaqa Rasmus aperineqalaarsinnaasugut taanna nassuiarnerusinnaassava, suna pineqarnersoq inatsisit tungaatigut. Aappi. Vi snakker om det her med hamstring. Ja. Med hvad der er af, om der er lovgivning på området. Der er ikke rigtig nogen lovgivning på. Der er ikke rigtig nogen lovgivning på området, men altså det, som man kan overveje, det er jo, hvis man går ind i en butik, som sælger almindelige varer til private, og der er et godt tilbud. Er det her tilbud så kun til private, eller kan konkurrenterne også komme og tømme lageret? Altså, men det afhænger jo mere af, hvordan er tilbuddet udformet, hvordan er forretningen udformet og sådan noget. Men altså, så det følger den almindelige aftalelovgivning. Der er ikke noget, der forbyder de her ting, men man kan så overveje, jamen, hvem er tilbuddet rettet til? Det vil bero på en konkret vurdering af tilbuddet. Men det er jo så en konflikt mellem de to erhvervsdrivende, hvor den ene måske gerne vil købe fra den anden. Og sådan. Så det er Kunne man forestille sig, at en forbrugerforening, for eksempel i Narsaq, at de er opmærksom på den slags problematik, og så gå videre med det, for eksempel? Det kunne man godt forestille sig, jamen, at de, ja, tager det op, altså enten politisk eller kontakter os og hører, jamen, hvad er reglerne på området? Ja, altså, så det er da klart noget, man kan tage op, altså både med os, men for så vidt også med de erhvervsdrivende jo, altså, og som sagt være aktiv omkring. Tak. Hansine, tassa paasinartorujussuuvoq apeqqutit taama ittut, assersuutigalugu Narsami immaqa peqatigiiffiliortuugussi atuinermut tunngasunik, taava apeqqutit tamakkua qaqilerneqarsinnaalissagaluartut. Qanoq isumaqarpit? Qujanaq, tassa. Taanna apeqqut qallunaat atuak nutsigaa qanoq ajornanngillat? Malene? Taama. Taaserusuinnarigaanni. Naatsumik oqaatigalugu Rasmusip oqariartuutigivaa, pisiniarfiutillit immaqa nammineerlutik iliuuseqarlutik neqeroorutit suliarisinnaagaluarpaat, kisianni namminneq aalajangertussaassavaat. Neqeroorutit suliarineqarnerini namminneq aalajangersinnaatitaavaat assersuutigalugu ukua pisisartunut kisimik saaffiginnittuupput. Tassami. Pisiarineqarsinnaapput. Namminersortunik pisiarineqarsinnaanngillat. Aamma taanna sulissutigineqarsinnaavoq soorlu peqatigiiffimminngaanniit. Isumaqatigiissuteqarfigalugu niuertoq. Aappi. Tassa imatut isikkoqarpasippoq, ilisimaneqarpoq taamaattoqartartoq aamma immaqa oqaqqiinnassuup peqatigiiffiliortoqarnikkut tamakku aaqqinneqarsinnaassapput. Hansine, paasinartorujussuuvoq ilaa? Ja, qujanarujussuaq. Aap, illillu qujanaq tutsiukkavi sianeravillu. Qujanaq. Ja. Tullia piareersimanerpa? Naamik, piareersimanngilaq. Tassa apeqqut assigiinngitsorpassuit nalaattarsimassavasi Malene Lynge atuinermi siunnersorti. Aamma kissaatiginarpoq ilissiulluni qaa takanna sianerniaritsi atuinermut tunngasuni ikiuisorusoqaagut. Namminersorlutik Oqartussani taama suliaqarnissassinnik peqqusaavisi? Ja, tassa, Imatut oqariartuuteqartarpugut, atuisartoqarnermut unammilleqatigiinnermullu aqutsisoqarfimmi, qanoq oqassaanga, politikkimut attaviitsumik suliaqartuuvugut, tassa innuttagut sullittarpagut. Tassa uagut atuisumi atuisartut pisisartullu sullittarpagut. Aamma maalaaruteqartarfeqarpoq. Taakkua isumaginninnermut maalaarutinik suliaqartuupput assersuutigiinnarlugu. Aamma allarpassuupput. Kisianni qanimut innuttaasut suleqatigisarpagut ikiorniartarpagullu. Taanna tulluusimaarutigalugu oqaatigerusupparput. Aappi. Tassa taava tullia naalaartartoq attavigivarput, Markus Eliassen oqaluupparput, ilaa? Aap. Aappi. Markus Eliassen, illit oqaatigerusutat oqaatigilaarniaruk, oqaatigilaassavarput aqqanermut radioaviseqartussaammat sivisunaarnaveersaalaarniariuk. Aap, tassa siukinnappaanga erseqqissaatigilaassavara immaqa kukkunaarlunga. Malene oqarneratut KNI-mut tunngasut piniarpara. Tassa saaffigineqarnikuugatta siornaak atuissinniisaanik qinersissasugut, pilersissasugut. Taava ornigissuagut taamaajuilluta tamaani inuit arlariulluta ikigisassaanata naammaqaluta, naammalluta, soqutiginnissimaqagatta. Taava pilersissuugut. Taava tamatuma kingorna annartuunnaarneriaratta siulittaasuttaarput saaffigisarsimavara arlaseriarlunga. Taava taassuma oqaloqassagalugu ikiuukkusulluta. Annertusiarutsinni tamakkinerup nequtitsinni tunngasunut ikiuulluta, ataatsimiiulluta. Taanna siulittaasuupput saaffiginnittarsimagaluarparput KNI-mut. Periarfissinneqartannginnami taanna, soormi taavaana. Periarfissinneqartarsimanngitsoq arlaleriarluni saaffiginnikkaluaraat oqaannartarlutik, amigaatigut maani tikitsissaapput, soorlu kisianni tamakku pinnagit uagut ikiuukkusulluta ataatsimiittarusukkaluartugut. Taava soormi taava taamaattaqarsimavoq. Illit akisinnaaviuk Malene taanna? Tassa pisiassanik imaluunniit nioqqutissanik pilersuisarnermut tunngatillugu, kiffartuussinermi isumaqatigiissummi allattorsimassapput, allattorsimassappata. Taakkulu Naalakkersuisoqarfimminngaanniit ingerlanneqarsimaluunniit suliarineqartarput. Taakkua uagut pulaffigivallaarsimanngilagut kisianni kaammattuutigiinnarsinnaavara isumaqatigiissutip imarisaanik misissuinissaq taanna soqutiginartorujussuusoq paasiniassallugu, arlaannik tassani allassimasumik unioqqutitsisoqarnersoq. Aamma kaammattorsinnaavakka taakkua sinniisut uagutsinnut saaffiginnittarsinnaassallutik arlaannilluunniit ikiuisinnaassuugut, imaassinnaavoq uagut akisinnaanngikkigut kisianni ingerlateqqitsitsisinnaassaagut. Aap. Markus Eliassen, tamaanga killittariaqarpugut tassa radioaviseqalilermat. Qujanaq. Saaffiginnissagaanni Malenep telefonimut, e-mailikkunngi telefonimut saaffiginnissagaanngimmagu aamma taanna pitsarsiarusukkaluarpoq. Aap, telefoni. 34 50 00-imut aamma immaqa sianersinnaavutit. Ilaana, aamma. 34. 50 00. 50 00. Atuisoq apeqqutigalugu. Atuisorlu apeqqutigalugu. Atuisartut tunngasut apeqqutigalugu. Aap, qujanarujussuaq peqataagavit, oqalliffik maanga unikkallarpoq. Oqalliffik nangipparput tassalu oqarasuaatikkut oqaluussinerit ingerlakkatsigit Radioavisi pereernerani. Tullia oqaluussassarput Gert Steenholdt, ilaa? Ja, hallo. Aap. Hallo. Aap, Gerti, illit suminngaanneerpit? Kangaatsiaminngaanniit. Kangaatsiaminngaanniit, aappi. Apeqqutigerusutat apeqqutigiinnaruk. Aap. Ukua siulitta oqaatigisaa tassa paasilluarpakka qanoq ittuusut. Kisianni uagut nittartakkanik ila atuisuunngitsugut utoqqaat immaqa sineriassuatsinni amerlanerit nittartakkanik tamakkuninnga ila sianigisaqarpallaanngitsugut. Naammagittaalliorfigisinnaasatsinnik ila nunaqarfitsinni, illoqarfitsinni peqanngilagut. Taavalu pisiassat tungaatigut soorlu amigaatigisagut illoqarfitsinni. Ukiuni ataasiuinnartuni amigaatigiliukkagut taava Sooq soqutigineqarpiannginnersut immaqa qanoq paasisariaqarnerput naammagittaalliortaraluarluta. Tusaaniarneqarneq ajortugut. Erseqqittorujussuuvoq, Gert Steenholdt, tassa nioqqutissanik amigaateqartarneq immaqa nioqqutissanik tuniniaasup akisussaaffigigaluarpat aamma Malene tamakkua aamma tikittarsimassagussi ilissi qullersaqarfissinni. Ja, tassa imaluunniit apuunneqallattaartarput saaffiginnissut taamaattut. Tamatigut apeqqutigilaartarpara, soorlu nioqqutitsisunut taanna maalaarutigineqarsimanersoq taavalu qanoq nassuiaateqarsimanersut. Taakkua pisiniarfiutillit. Gerti, Pilersuisukkormiunut apuuttaraluarpigit tamakku? Tassa Pilersuisoq aap takanna kisianni saariarfissaqarput soorlu ukiup ingerlanerani, ukiup qanoq isinerani, aasaanerani umiarsuartarpunga sapaatip-akunnikkaartumik. Kisiannili ukiup qanoq isinerani ullumikkut nalinginnaasumik ulluinnarni atortakkagut ila amigaataajuartartut, aalisarnermut atortut, aammalu arlaanni pisariaqartitagut inuinnartut atugarisinnaasagut takanna pigineqarneq ajorpoq soorlu aasamut aasat vulkanersorneq imaat atorunnaarpat, aalisaataannarsortut ila aamma massakkut ila amerlaneranut. Nylonit tamakku aalisaatit amitsuarakasiit kisimik takkuttarput, makkuninnga taanerulaartunik qissarutikkut, soorlu tamakkuninnga ila toqarneq ajorpoq. Aap. Aamma assersuutigalugu nalunaaqutaqarpugut assigiinngitsunik massakkut ulluinnarni soorlu batteritortunik. Aap. Tamakkuninnga tassa amigaatit ilaanni qaammatit massakkut utaqqisarpugut. Nalunaaquttamut tassa batteriukkaangat. Aap, tassa. Saaffissagut nalugatsigit. Soorlu siaminoornilluni pilattuutaannaat, tamakkuninnga taasartarpassuaqaraluarpoq, uku naammagittaalliutaanngitsut kisianni ulluinnarni atugarinerusartakkagut amigaataasut. Malene, oqaasissaqarpit? Ja, tassa Pilersuisumik attuumassuteqarmat oqaatigerusuppara, tassa kiffartuussinermi isumaqatigiissummi tassani allassimasussaassaaq. Imaluunniit allassimanngippat taava eqqumaffigineqarnissaat tulliani isumaqatigiissusiortoqarnissaanut ilanngunneqarnissaanut. Taanna eqqumaffigineqarnissaa kissaatigineqarsinnaassasoq. Naalakkersuisoqarfimmi apuulluguluunniit. Taanna periarfissaassooq. Kisianni uagut ajoraluartumik tassuuna ikiuisinnaanngilagut. Immaqa Rasmus, jeg vil gerne lige spørge dig, hvad kan man sige omkring, står der i lovgivningen omkring mangel af varer i bygderne, for eksempel i højsæsontid, tid om sommeren, hvor man mangler garn, ørredgarn og sådan nogle ting? Der står ikke noget i lovgivningen omkring det, nej. Så altså det, hvis man er på et område, hvor det så at sige er det frie marked, der råder, jamen så er det ligesom efterspørgslen, der skal drive det. Og hvis man er på et servicekontraktområde, jamen så vil det i givet fald skulle kunne tages op under en servicekontrakt, altså. Men der er ikke noget i... Som Malene sagde, ja, som Malene sagde. Så der er ikke noget i lovgivningen, altså en klar bestemmelse, hvor man kan slå ned og sige sådan og sådan. Så det har vi ikke i vores lovgivning her i Grønland. Nej, tassa nittarsaassinermut tuniniaanermullu inatsimmi tamakku allassimanngillat. Uani immaqa oqaannartariaqassuugut Pilersuisut eqqumaffiginerulaartariaqassavai tamakku ukiut qanoq ilinerani, pissutsit qanoq ilinerani tuniniaasarnissaminnik. Gert Steenholdt, qanoq ippa? Tassa ajunngilaq taanna akissutaa kisianni uagut maani illoqarfitsinni tamakku, soorlu siullermik oqaatigereeraat, naammagittaalliorfigisinnaasunik ila taamaattunik, soorlu pisisarsinniisaat atukkallarmat tamakku atorunnaartut. Amigaateqartorujorujuugatta taamaasilluta immaqa aamma uangaannaanngitsoq. Massakkut aamma ila illoqarfimmi inuit ataasiakkaat saaffiginnittarnerat pinagu amerlanerit ila isumaga atorlugu saqqummiussinerit taamaattut immaqa angunneqarsinnaagaluartoq nukittunerusumik. Taakku tassa amigaatigaavut, amigaatigigatsigu maani. Aap, tassa Kangaatsiarmiut kaammattuinnassavakka peqatigiiffimminnik tamakkuninnga suliaqartussamik pilersitseqqullugit. Aap. Malene ajunngilaq. Tassa allat oqaatigineqarsinnaanngilaq. Suu, Gerti soorlu paasinartoq. Tassa taanna peqatigiiffippassuk pilersinnikuugatta aamma peqatigiiffiit ilaatigut taama pilersikkaluaraanni imatorsuaq peqatigiiffiit ulluinnarni ukiuni kingullerni imatut taamatut soqutigineqarpiarunnaarnikuugami taanna immaqa ataatsimoorussamik qanoq iliuuseqarsinnaaneq assorsuaq maqaasineq. Tassa Kangaatsiarmiut ataatsimoorlutik pilersuisumik saaffiginninnissaa aamma periarfissaalluarpoq. Ajunngilaq paasivara. Suu, ajunngilaq, qujavugullu Gert Steenholdtimut Kangaatsiamut, tullia oqaluussassarput. Hallo. Hallo. Kinamita? Bente Maria Thorning. Aap, Bente Maria Thorning, illit qanoq oqaasissaqarpit? Uagut Tunuminngaanneerpugut tikilertumiittut, taava umiarsuarniarpoq ukiut appaatinnerpugut. Taava Islandiminngaanniit tikisitsilerput pilersuisukkut, akisukkaajulerput tikiittartut. Taava nalinginnaasumik taama akisunera uppaluunniit qaninnerput. Aap, soorluuna paasinartoq, tassa sikusartumiilluni timmisartukkut assersuutigalugu tikisitsineq akit marloriaatinngortartut. Tunumi aamma sikusartumiittumiikkamik qaqutigut Islandiminngaanniilluni tikittooraluaraangata. Tamakkua aamma apuuttarpat ilissinnut, Malene? Ja, tassa maluginiartarpagut akit pillugit saaffiginnittoq toqangaatsiartartoq aamma. Ukua illoqarfiit nunaqarfiilluunniit tikikkuminaattut pilersuisumik pisiniarfiutillit, aamma tassa taakkua kiffartuussinermut isumaqatigiissumik aqunneqartarput. Imaluunniit aqunneqarsinnaapput isumaqatigiissutip imarisaa ilisimasaqarfigisorsuunnginnatsigu imatut oqaatigisinnaanngilarput qanoq imaqarnersoq. Kisianni taassuma iluani aqunneqarsinnaassapput. Akit pisiassanik suuneranik nioqquteqarnissaq ilaalu ilanngullugit. Immaqaana kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit innuttaasunut paasissutissiissutigisariaqarsimanersut. Politikerit immaqa taanna kisimi akisinnaanerpaat. Suu. Paasiniarumaarparput iluatsillugulu arlaatigut. Immaqa nittartakkassunik Facebookimulluunniit immaqa ilissi ikkussinnaaruttorisi. Taanna angerlaallugu misissorsinnaavarput, naluara taamaaliorsinnaatitaanerlutik. Misissorsinnaavarput. Bente Maria Thorning, qanoq ippa? Ajunngilaq, aammuna apeqquleerusunnarpoq soorlu uttuaq qaangiilertut palini uttuaq qaangiittut suli nioqquliigaa annikikkaarami akikitsittarpaa. Suu, paasinarpoq, immaqa taanna aamma oqaatigereerparput ullussaminnik qaangiisimasut akikillisarpaammi, Bente Maria? Annikikkaarami akikitsilerpaa. Annikippallaamik akikillisarpaa. Malene, oqarusupputit. Nå, akikilliliinermut akit pisiniarfiutillit nammineq aalajangersinnaatitaavaat. Oqaatigisinnaavara immikkut isumaqatigiissumik pisimanngikkaanni uagutsinninngaanniit qaangiuttoornikunik, tassa ulluaq qaangereerlugu tuniniaanissamut immikkut isumaqatigiissumik pisimanngikkaanni. Soqarfimminngaanniit taava inerteqqutaavoq. Okay. Immikkoortinneqartussaassapput pisiassat, allagartaqassapput immikkut isumaqatigiissummik, taanna allagartaq iikkamut arlaannullu eqqaanulluunniit ilineqartussaassaaq. Taava allattorsimassaaq qanoq sivisutigisumik taakkua pisiassat nioqqutigineqarsinnaanersut. Taamaattoqanngikkunik taava inerteqqutaassaaq tuniniassallugit taakkua. Kisianni atugaasupilorujussuuvoq massakkut. Aappi? Malunnarnerani Tunumi taamaattoq annikikkaarami akikitsileraa uttuaq qaangiilertut palini uttuaq qaangiittut. Taanna peqqinnannginnerani. Suu, isumaqarpunga paasinartuliortutit Bente Maria Thorning. Qujanarlu. Qujanaq. Peqataagavit. Ja, qujanaq. Ja, bye. Soorluuna tassa Malene paasinarsiartortoq, sumiiffinni ataasiakkaani peqatigiilluni kattulluni maalaarsinnaanermut suliaqarsinnaaneq periarfissaalernikuummat immaqa paasititsiniutiginerussariaqarsimagissi ilissi. Tassa Inatsisit nutaat atuutilerneqarnerani tamatigut paasititsiniaaneq, sivisuumik ingerlanneqarnissaa imaluunniit sukumiisumik paasititsiniaaneq ingerlanneqarnissaa soorunalimi pisariaqartorujussuuvoq aamma pilersaarusiorpugut qanoq iliornissatsinnut. Inatsisip aamma imarigamiuk pisisartunut attuumassuteqartut kisianni aamma niuertitsisunut attuumassuteqartut imaluunniit namminersortunut attuumassuteqartut. Taamatut immikkut paasititsiniaassamaarpugut aamma. Massakkut pisisartut pineruagut. Aap, ja. Aap, ilumoorami. Jonas, undskyld, Rasmus Jonasen. Hvordan vil I, hvad skal man sige, få spredt det der lovgivning så bredt som muligt i Grønland, de nye lov? Altså vores oplysningsindsats, jamen, der vil vi selvfølgelig, jamen, sørge for at lægge ud på vores hjemmeside, altså, og vi regner med, hvis det konkret kommer til markedsføringsloven og den markedsføringsretlige håndhævelse, der regner vi med at udstede nogle vejledninger omkring de her bestemmelser og forskellige områder. Hvordan fortolker vi dem, og hvordan mener vi, at de erhvervsdrivende skal efterleve dem? Altså det, så vi regner med, altså det, meget af det vil jo være erhvervsrettet i forhold til markedsføringsretten, fordi det er de erhvervsdrivende, der skal efterleve det. Men ellers så regner vi med at fortsætte, altså den forbrugerindsats, vi har haft før omkring de rettigheder, man har som forbruger også. Så der vil komme nogle vejledninger på markedsføringsloven, regner vi med. Er det også private kiosker, private butikker, som også skal gøre opmærksom på til sine kunder, at nu er der kommet en ny lovgivning? De har som udgangspunkt ikke nogen pligt til det, nej. Altså det, de skal gøre opmærksom på, det er de ting, der står i loven, altså om at så eventuelle rettigheder efter loven. Altså, men de har ikke pligt til at ligesom gøre opmærksom på, at der er kommet en ny lov som sådan. Men de skal selvfølgelig efterleve de oplysningspligter, der måtte være i den lov eller i øvrig forbrugerlovgivning. Men nej, selve loven har de ikke sådan en pligt til at gøre opmærksom på. Erseqqittorujussuaq isumaqarpunga, naalaartartoq tullia sianersimasoq. Hallo. Hallo. Kinamita oqalupparput? Justa Mathiussen. Justa Mathiussen, illit qanoq apeqquteqanngikkuit oqaaseqarniarpit? Tassa torrassiupput taakku suliniuteqarpaluttoq. Tassa uanga eqqarsaasersuutigisaarakku eqqaanerujorujussuaq nerisassanik. Soorlu pisiniarfinni tamakku ila kaagit tunniusiat sorpassuit. Containerersuilikkaarput ajornaqartarpoq eqqaasoqarluni. Taavalu akileraartartuusugut akilertarunarpagut. Tamakku ingasappallaarujussuartumik eqqaasoqarami. Taavalu aamma pisiassat ullaakkorsiutit akisunerujorujussuit. Ila soorlu immaqa Spari eqqarsaatiginarluguluunniit. Uanga aamma qaammaasakitsuugama eqqarsaasersuutiginartarami Danmarkikkunni akit appasissut maani 500-joriaammik akisunerusut. Ila taava suni isumaqatigiissut atortarsimassuarmi taava. Ingammik SIK-mut ila isertitaqartuulluni eqqarsarnartarami. Arlaannik paasisaqarnikuuit illit nammineerlutit imaluunniit oqarfigineqarnikuuit pisiniarfiutilinninngaanniit suut taama 500-joriaammik akisutiginersut? Naamik, tassa pisiniartarpunga kisianni pissutsinut immaqa malinnaavallaarsimanngilangaluunniit kisianni tusartarpara ila aqqussui, umiarsui, suullu tamarmik akeqarput. Kisianni taamaakkaluaq uagut Kalaallit Nunaanni ila illusinnerput neqitarineqarpallaarsoqinarsinnaasarami ilaanni. Soorlu fjernsyni massakkut ila tamakku isiginnaartakka eqqarsaatigalugit Sparikkunni equutissiaortakka koruunillit Kalaallit Nunaanni 50 koruuningajammik akillit. Taava eqqarsarnarluni uu Spari ataasiunerluni imaluunniit peqqussutit maleruagassallu immikkut aaqqissuunneqartarnerlutik. Isumaqarpunga erseqqittuliortutit Justa Mathiussen. Yes. Qujavungalu sianersimagavit aamma oqalliffik naanngalermat. Suu, ajunngilaq, qujanarujussuaq. Aap. Bye. Bye. Malene, taakkununnga qanoq oqaasissaqarpit? Ja, nioqqutissat imaluunniit pisiassat akii imaluunniit akilersorneqartarneri assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaasarput imaluunniit tunngaveqarsinnaasarput. Immaqa kaammattuutigineqarsinnaavoq ingammik maani Nuummi najugallit ila arlalinnik pisiniarfeqarami. Soorlu aviiseeqqat akikillisanik saqqummiunneqartartut tilbudsaviisit. Nakkutillit malinnaaffigeqqissaarlugit allattueqqissaarluni akikinnersiorluni. Taava immaqa sapaatip akunnerani ataasiarluni pisiniarluniluunniit. Aningaasarpassuit taamaaliornikkut sipaarneqarsinnaasarput. Uanga aamma Sparip pisiniarfik eqqaani najugaqartuuvugut, nalunngilara qanoq akisutiginersoq unnukkut Brugsennikkut Pisiffikkut matoqqanerata nalaani pisiniassalluni, kisianni pissutsit tassa taamaapput. Qanormi soorlu pisiniarfiit namminneq imminut iluanaarutissaat avancemik taaneqartartut. Tamakkua, tamakkuninnga niuernermut tunngasut. Aamma ilissi pulaffigisarpisigit? Pulaffigineq ajorpagut, oqariartuuteqartarpugut illoqarfinni arlalinnik pisiniarfiutilinnik. Tassani atuisartut, qanoq oqassuunga, piumassusaat imaluunniit, ja, piumassusaat najoqqutaralugu akit, qanoruna, aqunniartussaassagun naluara paasinarnersoq. Kisianni assersuutigalugu uagut pisisartuusugut nammineerluta iliuuseqarsinnaavugut aalajangerluta uani pisiniarfimmi pisiassat akisuallaaqaat, taava pilersaarusiorlunga allamut pisiniartassuunga. Taava neriuutigiinnarsinnaavarput tassani pisiniarfiutilik malugissagaa pisiniat allamut pisiniartalernerat, taavalu taamaasiornikkut akit apparsarlugit. Taanna taamatut anguniarneqarsinnaavoq aamma sukkut allatigut oqallinnikkut ila allanngullugit soorunalimi aamma anguniarneqarsinnaavoq. Kisianni pisiniarfiutilik nammineq aalajangersinnaatitaavaat, inatsimmik aqunneqanngilaq. Aap, tassa oqalliffik tamaanga killingajalermat pisisartut aammalumi atuisartut nunatsinniittut qanoq oqassuunga, soorluuna akiliisarnertigut pisisarnertigullu eqqumaffigineqartut ajornartorsiutit assigiinngitsut suunersut ilisimaneqartut. Taamaappa ilissi maluginiartarpisigit takanani taakku? Assersuuteqarsinnaavit? Soorlu akisuallaarinninnerit, qaangiuttoornerit pisiassat, nioqqutissat kukkusut immaqa. Tamakkua eqqumaffigineqarmata saaffigineqakulavisi? Imaluunniit innuttaasut nunatsinni ilisimanerusariaqarpaat atuisartoqarnermut tunngasut, naammagittaalliortoqassagaangat periarfissaalluartoq? Immaqa oqaatigineqarsinnaavoq oqallinnissamut periarfissat atorluarneqarnerusinnaasut immaqa. Tusagassiorfitigut imaluunniit najukkanni pisisartut ataatsimiititaliaat imaluunniit sinniisut aqqutigalugu oqallittoqarsinnaavoq. Imatut ukua pisisartunut politikkimut attuumassutillit imatorsuaq ima taakkuunerunngillat uatsinnut saaffiginnissutigineqartartut. Ukua saaffiginnissutigineqarnerusarput pisiaq aserorsimasoq, aaqqinneqarumanngitsoq qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanersoq. Taakkuunerusarput. Kisianni soorunalimi aamma taakkua politikkimut attuumassutillit saaffiginnissutigineqartarput uatsinnut. Kisianni imatut iliuuseqarfigisinnaannginnatsigit aqqutit allat ujartorneqarnissaat pisariaqassaaq. Politikkikkummi oqartussanut annguttarpisigit, immaqa politikkimi tunngasut naammagittaalliutaasartut apuuttarpisigit ilissi? Tassa siornatigut taamaasiortarnikuuvugut atuisartunut siunnersuisoqatigeeqarallaratta. Taava taakkua annguttarpagut, soorlu nuna tamakkerlugu suminngaanneeraluarpataluunniit siunnersuisoqatigiinneq annguttarnikuuagut. Kisianni ukua ataatsimiititaliat ataasiakkaat illoqarfinniittut imaluunniit nunaqarfinniittut. Aamma taakkua nammineerlutik oqallitsitsisarnikuupput tusagassiorfiit aqqutigalugit angusaqarluartarlutillu. Pissutsit najukkanni najoqqutaralugit oqallinneq aamma ingerlalluarsinnaasarmat. Taakkulu siunnersuisoqatigiit atorunnaarsinneqartut ila massakkut aqqutigineqarsinnaannginnamik, immaqa najukkanni taakkua imaluunniit peqatigiiffiliornikkut tamakkua anguneqarnissaa kaammattuutigineqarsinnaavoq. Aap, tassa oqalliffik tamaanga killeqarpoq, atuineq pillugu nammineq illoqarfigisanni sumiiffinni iliuuseqarsinnaavutit minnerpaamik peqatigiiffiliornikkut, aamma nunani allani nassaassaapput kattullutik suleqatigiillutik ataatsimoorussamik allaagaqarlutik naammagittaalliorlutik. Aamma nittartakkatigut isumassarsiorusukkuit tamakkua periarfissaapput, kisianni Sumiiffinni pisiniarfiit toqqaannartumik ilungersorfigigukku aamma periarfissaajuarpoq. Kikkulluunniit oqallisissiallit, oqalliffik@knr.gl attavigisinnaavaat, tassa mailerfigalunga 36 15 64 sianerfigalunga oqallisissiassaateqaruit takanna sianerfigerusukkumma. Pulaartikka qutsavigissagukka Malene Lynge aamma Rasmus Jonassen, ulloq manna qujanaq.